Ya udah situ udah. Ma, tolong sibarin mah kepalanya mah. Kasih barin kepalanya mah.